Assalamualaikum, ambo Mak Bangke salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Padang Balimbiang, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangke. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangke sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yo dunsanak, kini kami pindah ka lokasi nan kaduo sanak yo. Lokasi nan partamo ndak dapek Mak Bangke tadi, lah basusuah urang di ateh. Lah banyak lah bah di ateh. Yo sanak, tampaknyo ado kajaran di ateh sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari sanak. Yo manangih saro taranak ka ateh sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari sanak. Pajinak dek angku ro! Pajinak, pajinak! Woi, lah malawan di bawah, woi! Lah malawan di bawah! Bajago di bawah! Oi! Lah maagiah lalunyo, mintak lalunyo! Lah nyo bapak banjia, oi! Halo, jan manelpon ko, sadang tarumik bana, kandiak kamari ko ah. Lai, lai, oi! Ah, kucak lai sanak, deh. Ampia dapek anjiang lai. Ampia dapek lai sanak, kucak lai ah. Ah, kucak lai ah. Eh, lapeh ka baliak. Iya, iya! Oi! Tangkok lah, Diang! Deh, kandiak banyak, kandiak banyak! Lah, lah, lah! tacicik di surang. Tacicik ciek. Ah, tacicik ciek sanak, kandiak banyak sanak, kandiak banyak. Sabana banyak kandiaknyo sanak. Sabana basosoh kami di Padang Balimbiang, Kabupaten Solok, dunsanak. Aku ciek lai sanak, tibo ciek lai sanak kuah. Mudah-mudahan kamari sanak. Antah ka rami, oi! Sabalik kandiak banyak sanak. Baserak-serak tibo di siko sanak. Yo, sabana basosoh. Sabana banyak kandiaknyo sanak. Taruih ka bawah tu. Lah mati di bawah tu mah. Taruihlah ka bawah lai. Hei, Tembe! Tembe! Ah, ko nyo pulang. Ah, mari. Ha, Tembe, mari. Ha. Ha, lai masuak. Ha. Pai dapek tuan lai. Oh, ko taranak tadi sanak. Sabana lamo painyo sanak. Kumbang cacak. Dek karano lah sayuik lah salasai, kini ko baburu jo bagurau. Jadi, pihak di badan diri ambo, Jokok gadang kan iyolah gadang, gadang badan karano umua, tinggi rueh karano buku, subur barabuang katimbunan. Aka pendek pandapek kurang, ilimu jauah sakali. Kok tadorong kato mangatokan, talompek muluik mangecekkan. Maklumlah umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang. Rila jo maaf nan ka dimintak banyak-banyak kapado saluruah penggemar atau penonton Mak Bangkeh. Sekian dan terima kasih, serta diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.